Is mise Diarmuid Ó Meachair, tá cónaí orm i nDoire an Chuilinn i gCúil Aodha. Seinnim an bosca ceoil agus an mileoidean agus tá ana-thraidisiún den bhosca ceoil i mo chlann. Sheinn mo shin-sheanathair Néileas Ó Muirithe an bosca ceoil, sheinn mo sheanathair Tadhg Ó Ríordáin an bosca ceoil agus sheinn m'aintín Eileen Ní Ríordáin an bosca ceoil leis. Bhí ceol i gcónaí sa bhaile agus seinneann mo dheartháireacha is mo dheirfiúracha uirlisí difriúla agus seinneann m'athair an mandolin agus is dócha bheinn ag foghlaim uaidh siúd chomh maith nuair a bhíos níos óige. Ag an tús thosnaíomarna ag canadh sa bhaile ó thaobh amhránaíocht ar an sean-nós de. Déarfainn go bhfuil an cur chuige céanna agam ó thaobh na hamhránaíochta de. Cuirtear an-bhéim ar an bhfriotal agus an fhoghraíocht agus an rithim. Is dóigh liomsa go dtagann sé sin tríd ar mo chuid ceoil leis ar an mbosca. Tá an bosca ceoil dháthraitheach an-dhifriúil leis an mileoidean. Caitheann tú iad a sheinnt i slí an-dhifriúil agus an slí caitheann tú smaoineamh ar an bhfrásaíocht, tá sé an-dhifriúil. Caitheann tú bheith an-chruthaitheach leis an mbosca, leis an deichnaipe. an mileoidean aonsraitheach agus is maith liom é sin mar tá tú teoranta ansan so caitheann tú saghas fáil amach cad é an méid is mó gur féidir leat fáil amach as. Tá mé ag seinnt boscaí ceoil nua-aimseartha agus cinn sean-aimseartha ach is uirlisí álainn iad cinnte. Tá timpeall ar 20 agam ach tá cúpla bosca ceoil gur b'fhearr liom ná cúpla bosca ceoil eile is dócha ach is breá liom an fhuaim ós na seana-bhoscaí, ceapaim go bhfuil siad galánta. Is iad mo thuismitheoirí i ndáiríre a phioc an bosca ceoil domsa. Tá an-áthas orm go seinnim an bosca ceoil mar ceapaim go bhfuilim ar mo chompord leis. Oireann sé dom, cé gur breá liom bheith ag éisteacht le huirlisí eile, faighim é an-éasca na rudaí atá i mo cheann a fháil amach ar an mbosca, má dhéanann sé sin ciall.